Nam mô tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa. Nam mô tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa. Nam mô tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa. Nam mô ratanatayassa. Dân khyom praong som krab namaskā chumpuh kun ព្រះរតនត្រ័យទាំង៣ដោយសេចក្តីគោរពសក្ការៈដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់បំផុតក្រៃលែងលើសលោកសូមនមស្ការចំពោះសម្តេចព្រះមហាសុមេធិធិបតីសម្តេចព្រះសង្ឃយុវនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជានិងព្រះសង្ឃគ្រប់ព្រះអង្គជាទីគោរពសក្ការៈកោតក្រែងចម្រើនពរដល់សម្តេច ទ្រង់ឯកឧត្តមលោកអង្គញាលោកជំទាវញាតិញោមសប្បុរសស្រីប្រុសទាំងអស់នៅក្នុងវរោកាសនេះទូលបង្គំខ្ញុំកូនាតមកភៀមទាំងពីរអង្គមានឱកាសដើម្បីបានរតនានុគុណព្រះធម៌មកសម្ដែងប្រគេនចែកជូនជាទីសន្តំនៅក្នុងវេលាគ្រានេះធម្មទេសនាជារបៀប ពុជាវិសាជនីក្រេពីដើម្បីបានដកស្រង់យកគោលព្រះធម៌អត្តន័យខ្លះៗណាដែលតាក់ទងនឹងរឿងពិធីបុណ្យកាន់បិណ្ឌជុំបិណ្ឌណាមកសម្ដែងមកសួរនិងដើម្បីបានសម្ដែងរៀបរាប់ទៅតាមពេលវេលានិងតាមសតិបញ្ញាស្មារតីណាដែលបានសិក្សាចេះចាំ នៅក្នុងពុទ្ធវចនៈជាពិសេសគឺការប្រតិបត្តិនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាតកតងនឹងទំនៀមទម្លាប់ប្រពៃណីហើយនឹងប្រវត្តិនៃពិធីកាន់បិណ្ឌជុំបិណ្ឌនេះផ្ទាល់តែម្ដងដូច្នេះខ្ញុំកូនាតមកភៀមគឺភិក្ខុចូតិបាឡោឃឹមសនគង់នៅក្នុងវត្តបទុមដីនេះសូមសន្និមត់ ធានាទេសនានេះឱកាសនេះថាជាព្រះមហាថេរឬថាបុច្ឆេកថេរជាអ្នកដែលមានភារៈតំដឹងសួរនៅក្នុងបញ្ហាកម្មផ្សេងៗហើយលោកអូនម្ចាស់ផលៈពតតោសានភារេតនេះញញុំធ្លាប់ស្គាល់ហើយនេះគង់ខាងឆ្វេងដៃសុំសន្និមត់ប្រណិមទេសនាជាព្រះអនុថេរ ឬវិសច្ចិកថេបានន័យថាមានភារៈជាព្រះអនុថេបានន័យថាជាអ្នកមានវាសាប្អូននិងសំគួរជាអ្នកហើយនៅបញ្ហាកម្មផ្សេងៗដែលខ្ញុំកូនាតមកភៀមនិងតណ្ដឹងសួរភោសាធវោហើយសាធសាប្រុសប្រុសស្រីទាំងឡាយដូច្នេះពេលវេលាសំគួរនឹងបានស្ដាប់នៅពធទេសនានិង មុននឹងសម្ដែងមុននឹងតណ្ដឹងសួរសុំសួរទៅលោកអូនម្ចាស់ជាព្រះអនុថេរឬព្រះវិសច្ចិកថេរណាដែលខ្ញុំកណាបានសន្និមត់បកលប្រគេននាមទេសនានឹងដោយតែម្អងឯងណាសុំសួរបន្តិចតិចចុះនឹងបើមានធិរៈនេកាណាយ៉ាងម៉េចក្នុងការឆ្លើយឬក៏ ក្នុងការទេសនាវេលានេះសូមបញ្ជាក់នូវសត្យសញ្ញាដើម្បីបានឲ្យពុទ្ធបរិស័ទបានជ្រាបផងសូមរតនីយ៉ាងណាម្ចាស់នមោតស្សៈភិក្ខុរតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈនមោតស្សៈភិក្ខុរតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈនមោតស្សៈភិក្ខុរតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈ សូមនមស្ការចំពោះគុណព្រះពុទ្ធគុណព្រះធម៌គុណព្រះសង្ឃដោយសេចក្តីគោរពសូមក្រាបថ្វាយបង្គំសម្តេចព្រះមហាសុមេធាធិបតីព្រះសង្ឃនាយកនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាសូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះញាណវង្សព្រះមេគុណរាជធានីភ្នំពេញមន្ត្រីសង្ឃការកៈសង្ឃគ្រប់ផងក្នុងដែនដីនៃសកលកម្ពុជារដ្ឋទូលព្រះបង្គំខ្ញុំប្រកាសរណា សូមព្រះរាជានុញ្ញាតនិងអនុញ្ញាតក្នុងឱកាសវេលានេះដើម្បីទទួលគិរៈជាអ្នកសម្ដែងនៅព្រះធម៌ទេសនាបែកខាងឆ្លើយប៉ុន្តែកម្រិតចំណេះដឹងនៃទូលព្រះបង្គំខ្ញុំប្រកាសរណា
phụng xong nâng tụ tụ lý rẽ nị tê mà lọc hỏi khai trái miền cá lưu lũ khó chgòm chgòm rứ có phụng miền xa mạc tập hiếp đam bay nâng chá lòi nơi xùm nô nô bàn tê hát đô chá nè có xong sẽ có đầy ạ chia say khăn tay ạ phay tục tục chì môn châm phu bà nhà hà đài tụ lý rẽ bông cung khá nhầm bà cả rà nà chá lòi tơ hỏi miền cá khóa chân đọc có số mà rất tình yêu bà đại chế bà con chế bà mà hà thái mê ta chùi kè đồng rơi bông phinh sẽ có đầy bàn phục bồn ở phòng hai bà xanh chế khuyên bà cả rà nà chá lâu tớ khóc có số mà rất tình yêu chùi kè đồng rơi sẽ có đầy nụ phòng đài chung phù bà nhà hà nà đà lúc nhầm bà cả rà nà mình ai miên xa mát tập hiếp nâng chá lâu bàn tế tu bà bông cung khuyên bà cả rà nà nâng xông anu nhát vì xâm nô nít bà kênh tớ bà mà hà thái vinh xong rồi con mà chắc tất tuốt đại cái đầy ăn cổ. Sa thụ, sa thụ, sa thụ. Nhân nhôm bảo sợi tâm ơn bạn sẽ đáp thế đạo về cha bệ hạ nốt thai nâng niềm của khổ phá lập bọt tàu sàn phải rết bò là nhân nhôm tiếng khăn ông nâng cao của tên thu lọc bàn sqoal của phẹt và nâng ngày ní bài bờ xâm lý nhầm sâu là o bởi miền ở biệt khắc lạc đang nhu mây năng tạm bất ở xâm lý là o nà năng được ôn mùi chá ông năng nhìn nhóm phóp xoá hơi xin khâm tha mình chăm bách nhóm gần à bằng thaym tiết đi ná nhóm gần à năng su hay mình bị bạc và thaym tiết đi mà đâu miền là thà xâm lúa năng pinh bò đi bộ phong gần à năng ấy bù hờ lũ ôn mùi chá năng chí liệt vây hờ năng thô a năng đài lấy bàn sắc xa điên xôn khang đám chăng tận đăng su bệ hạ nốt thai đào miên ở du nâng khôn đồng bành hà đài tiện tuồng nâng bị thi căn bần chum bần nâng tha tá khôn đồng niêm bật song cha cái nạn cam mà ca nè nâng môn môn nâng căn bần chôn một đao khôn đồng ở ra mì mui nâng ta bị khóc sa mà nê để cung được khôn đồng quan ở cha cái nạn cam mà ca nâng trâu điệp chăm đôi mà đây cái lát thôi nè nó thề nâng đầm bầy bàn từ tua phút bòi sát mộc bằng pinh bòn của xa lạc nằm chà xong bây sát chân nìa bò bật bà con mà chà đò chùm ràng tu nê ti kạch rô bò bà xong à chà kà nạ kà mạ kà tu tiang vọt à ràm tăng ốc khăn ông bà tế Campuchia nơi phê đè miên bì thi bòn kàn bàn chùm bàn đồ chân nè kê tai miên kà ăn vọt tờ tàm sọc phùm khá lạc kò miên kà rịp chòm chì krom chì vên hai cách đài trở thua khăn mình bàn nó cứ cà rịp chóng bà rì viên vọt tiền bà xong tiền bà học cứ chui khuyên xâm áp bà rì viên vọt tăng phí rù bà đề mà tăng phí cột xà la bà huy hiếp lâu chân chôn hai miền rịp chóng chi bà bòn phương sắp bạp giang xâm rạp nghi xrua đòi nhu nhịt phút thơ bò ra sát đài bàn thua đầm nà mộc khăn ông cà rịp chóng tóc tay vọt à ràm ní có chạp chôn chi bông của xà rùi sạch đôi chân này bọn chúng bắn đi cứ chạp bắt đàm bỏ mâu bọn gồ xo là tăng tại vì mình toàn một đòn rịp chôm vọt à ràm rịp chôm phi cả lãnh sạc ká rạc bầu chi rộm tiền ô bà co xong thở rẽ đồ tây xâm rạp pra pra nơi khôn ông vọt rộm tiền rịp chôm chạp chanh cả nạc cam mạc ca để trâu miên tu nị ti pra ca nơi khôn ông cách cam vị thi bọn chế đàm nà ông mê chạc xong mì môn chế rịp chế rịp xa thụ bà bây ná bà rè nốt thai đàm miên ở dụ nhóm gần là sạp bàn hai chân nhận nhóm xe rõ thẳng ọc ná nâng dì rùm tấu mình mến toàn thể ngay căn bắn chung bắn bàn nhận nhóm chìa phút bởi sát nâng trâu thơ tùm ná mô bẩm pinh bôn sần xong của sao nó tê nâng bà sản ai chìa miên ổ ca bê tùm ní ấy nhận nhóm môn vị thi căn bắn chung bắn nâng ná liệt bàn vô một chuối sầm a ti ở ram wan ti lia wan đôi chỉ ca chu sầm an đông liêng strong và put bát đi ma ấy nâng chia bôn của sao thôi sầm khăn na nộp nòng put từ xa sơn nam mình đòi nâng chia vị thi cam đại dương trâu cùng pin nữa môn vị thi can ban chung ban một đòi cái nào nâng chấn lục phun bị cha bây giờ nốt hai ban rìu rắm nốt nong sực đầy nắng nhom của nà sập ban hơi chấn vót à ram nỉ môi nắng cứ bất chỉ miên bất bảy san tình chơi một co con á của chưa bị sai bất bảy san lâu hết nỉ nung bình nít mùi thay để con trâu chôn rùm bẩm pin bon nắng cứ
bờ sân đa chìa quát mình trâu căn vên nó nâu vọt nà mùi thế chuồn cá quát tâu bà kên chẳng hăn bà xong ban buôn phải ảm vọt nó cả nà nâng nông vị thi căn ban chung ban nâng quạt liên nó là mình bình bọn chắn á nông niêm bà xong để cuồng nâu nông ở vang mùi muốn ta trâu đó là vây khá nà trâu đó là vang ở vây khá đầm bay ban hỏi bút bởi sát nâng dụ ở vây đài một bẩm bình bọn thơ bọn nâng bàn chút chiếm nâu bà quật thì vệ trên ạ rồi bà phê miền đài chỉ biết tuôn miền pin bà đào rồi bà phê miền việc làm cả xong bởi sai chân này bà bật bà con mà chắc đòi châm ràng đôi chìa ca đài bà chì chân khám ai dương thlọp đăng thlọp lư hai ca ọ bà rung bà quật ở sát sát nông rà dạ phê này rà đời khăn bần ni chìa riêng rò chân năm phê chết phê lư láng dương tay lư nâu bà xong sốt bà ra phà vẹ sâu bà ra phở vẹt sốt này, mình sẽ đầy ọp rung đọc công khám ai đã cầm ai bởi bất nơi ổng phương khóc chóng chóng tăng lái đã chỉ hẹp nôn từ sự đầy vì này. Bà ra phở vẹt sốt, cực vọt ả răm tăng ọc cư bà xong sốt tăng tại bì bêl mong buôn mong pram chết phư mà lạc. Mà lo hỏi, bút thơ bò ra sát tăng dụ vật chân dụ vật tay để bàn chôn mơ có bàn sát đập nơi ảo vạt bà thọp xênh xênh ruộm tăng bà ra phở vẹt sốt này phong đài. Đói lại vọt khá tiết, có miền cầm vị thi xâm đánh về thọ tế sản, bên bật của miền. Vọt khá có mình bàn xâm đánh về thọ tế sản, bằng tài miền vị thi nì môn bật sống bằng sổ. Hai vọt khá tiết, có bàn riêng trong chặt chạy anh bật sống đam bây tự tu lưu hành bằng nạp bạc. Mình tài bật nọ tiết sao, cực vọt cực ả răm tăng ớ dương tài lưu khô giả nạ sắp, sọp xài ông bì bật thọ bật bút, rộng tăng cao ọp rung xinh xinh tam bài bật bút tử sát sản. Đôi chiếc đặc nôm ở con khám ai dương mộc chế xa ma tiên sal, chế phở kênh, chế ở tư khổ xa, chun đo miệt đa bây đa chế đàm. Chắc tùm bật thiê cha tiếng lái, có chui nai nôm, nông ca thuốc bọn tiên. Ở khám ai dương nôn khói bàn dô lô bàn đăng, nâng nghi phụ lực nông ca thuốc bọn nịch phong đá, nó ông mà chắc, xông trông chìa. Chìa xôn tà răng khâu viết, mà nốt thê rẽ mà nế là nốt thay, đó miền ở dụ, nhẹ bàn xa lại mộc. Chọp tù nâng chùm lái nữa chứ ngon là nà, ở miền chùm ngon. Ta khăn ông bị thi căn bắn nắng ca nỉ dung chôn chết sốt nắng dược tại bệnh hồ cư bạ ra phải viện sốt nên một sốt chỉ trăm bánh rứa có sốt thộp xây nhảy tiệt bàn rứa có tùm râu oi sốt tại bạ ra phải viện sốt nắng ta miên ạc tần này hẹp vì sai chẳng mấy cái năm chà bò bật bật con mà chà đôi chùm ràng bạ ra phải viện sốt đại dương thì dùng dọc một số tiền bằng chung bằng nụ mình mến chỉ bất thật đầy cả thả trở tại pra nông tiền bằng chung bằng nụ tì tạm bất thoa ở vấy có dương hạt dọc một số nông tiền cắn bằng chung bằng nụ bàn đài bằng tay áo cá tu nế tí để trở sắp sai bởi thoa rồi bỏ bởi ông bố cứ ca ọp rung tạm bài bởi bộ tử sát sản xâm khăn bằng phót cứ tạm tiền bằng tiền chạy sát đánh, bà ông bà nập biên tư chiêng bì bòn chân nằm mộc hơi. Mộc tôl nâng xa mai sắp tháng ngày này bà thò rộp bà ông nâu tờ miên ca chạy đăng tên cục sở tốp. Mà nụ, thịa tràn cứ bán đòi xa áo các nông bê vì liêng bòn tiên đài nhu miên tay nì môn bà xong xâm đánh thoa tê xa nà. Nhưng vì tì ca bòn ní có chì vì tì ca mối nông ca sọp sai ở bà rung tam bạc bà phút tờ sát nà phong đài. Bà sốt tầng ớ sất tờ miên bà giáo xâm rạp mà nụ sát bòn tay. Presso đèn miền proyog xâm khăn nâng nông tu nê ti xâm cung đèn trời ca chi chạm bạch dương khơi xâm khăn chiên kê cứ bay presso. Mỗi cứ miang con lo sốt đèn chi presso ọp rung hoi mà nụ vừa cách ca nghe vay đèn nôm mốc nơ miang con lo đọc luôn đọc rong cổ xa luôn nâng đọc xâm cung chiên. Pô cứ miang con lo tiang xam xa prâm bay praka đèn tê và đá rốt mình khơi nhọc cao dù hà nụ. Hai presso mỗi tiết đại dương tầng ốc khả nê cầm bông tài thuê tam cực bởi tích tầng ốc cư ca bầm bênh tam tuôn nê tì rà bọc luôn ca bầm bênh tam tuôn nê tì rà bọc luôn nê cư hào tha sẽ kết lô viết tờ sốt rư sang kết là cả sốt bởi sốt nê đâm râu oi mà nô cực bởi xuông cực tha ban cách ca nghe ở vây xanh xanh bầm bênh tài tam tuôn nê tì phê ra cách rà bọc luôn đô chì phê ra cách rà bọc nô cừu phê ra cách rà bọc sắc phê ra cách rà bọc thờ cài phê ra cách rà bọc con chân nôn phê ra cách rà bọc ở bọc mặt đáy nâng con chào chị đàm. Đào lại thoa bà ra phá vẹt sốt này cứ chỉ thoa mũi đài đắc nôm bà chì chân. Tăng ốc nẹ cổ rộp tàm nâng cầm áo bà bà nôm phá vĩ ní đọc luôn. Đọc xong cùng cổ xa nâng đọc xong cùng chiệt.
Cả bệnh sông khơi thả thò bà ra ní chỉ thò quên. Hà dơ tờ sốt, dơ tờ bà bà nơi tam phê bông xênh xênh. Mình miền phê về lìa cục cron khăn ông ca sốt khăn ông ca bà bà. Đôi chân hãy áo cá đó xóm cú. Cứ miền tay bà ra phở vẹn sốt ní bà khăn ông phê bông chùm bần. Hà dơ chỉ áo cá sọp sai xa xa nạp rực bột. Bà ra phở vẹn sốt cứ chìa phở sốt đè miền nơi khăn ông cầm phi sơ tân tà bày đọc khót tà cạn nơi cái phía hà sập buôn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Đói xa khơi nhá tình này nè, miền khlâm xa bì ruột lọ ọc nông sông cúng. Tớp bàn cổ xuông thò mạ ca, nâng bút đa xa tình nạc bận đất. Nôm dọc mộc sọc xa tu tên bà tế, hỏi bọc bông bánh chôl khăn nông sư phơ chai chai xa, có nôm khăn nêu sốt mà tôl sọc ngay. Bà dừng kết tớ tham thà, khăn nông tuyên bọn phụ chung bánh krai bì thò bà ra nè. Ta dừng ai sốt ấy bàn tế, sốt bàn tầng ọc áo tế thò khăn nông tu nê tí đàm bây ọp rù. Cứ ai bà ca bàn tầng ốc mình chỉ bánh hà vầy tế nà ông mà chá xông trông chí riêng. Chí riêng ta xác vệ chân năng tăng sốt và mà hà thê rê nẹ nắc nhóm chí bà mà hà thay nắc bàn sát đâm. Vì ruốc chôl chất hai nè bà hà nốt thay đồ miên là dục. Nâng nâu khăn đông ngoài chùm lời để nẹ bàn chá lời riêng rộp mô. Nhiệt nhóm bút bởi sát bà sát tầng ốc sát đập bàn hai nè nâu khăn đông át thần này nì. Bàn sạch đây ha à vầy à vầy. Vì xong tổ tam bê lùi liền á, tổ tam đó đau ca. Nâng, bạn sẽ đầy thạc đôi nâu khăn ông bị thi căn bắn chung bắn chân. Đôi bệnh hẳn thạc ôn bạn đi bỏ mộng chân. Thôi ở vấy, ôi ta bị bệnh bỏ đau rồi bỏ bệnh mà xăm phân. Ai dược một sốt, ai dược một sầm đánh bạc bàn tầng ốc. Phân ta, bệnh tùn miên bệnh bỏ đau nâu khăn ông bắn. Và ra phải bệnh sốt này xong cua nà. Nó bỏ thạc nhiệt nhôm rồi vô. Sẽ nhớ rộng trọng sẵn bàn đầm bay bàn. Trên châm chỉ vất cọng cổ xa bọn con con cháu. Miền cách rủ vô nâng hình chấm. Mình miền phê mua bà tỷ bàn. Nó khăn nông cô Phật Sá Sá Ná ní hỏi bàn cổ phê vô lìa. Còn thế khăn nông phải thi căn bàn chung bàn chia ổ ca. Nó đầy dương nức rủ lực hơi. Nâng đòl bóp bà ra bóp bà ca đây chôn. Đầm bay bàn bàm bình sẽ đây là đòl luôn ai nút. Nóng thô bà ra bà vẹt sốt nó bàn sẵn đại dịp bà rộm. Hãy đề nòm ai viên nia dương cua chi huyên. Hãy đề nòm ai chùm ra ơn dương cua bà bật cua sẵn xóm cua bà thị băng. Dược chất tục đẳng công thuê bà hạp rồi hay công bà màn. Nâng chẳng khơi thả xóm cua ná. Nhân nhóm sẵn bà thông ông. Nâng tổ tạm phê vừa liên đi bà thị căn bàn chùm bàn nếch nhóm của nà. Sẽ đập bàn hơi dô chôl chân hơi. Vì hình nốt thai đò miền này dụ ná công. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Bởi bố này càng bần á, tam tầm nào Phật Sá Sá Miên xâm đai ngược dạng mạch lắc. Hạ nè ảnh nốt thầy xong với xa chân nìa của nàng. Bỏ bật bật con mạch chắc đôi chùm ràng. Khăn ông đàn đầy nây xa có lạc cầm của chú rõ dương ní. Chị bật tế môi thật nơi khăn ông đâm bôn đàn xâm bố tới đòi vào bật thoa chùm rõ. Nơi chân lọc bật tế ảnh điên nâng bật tế chân đàn kì hạ thà ảnh đu chân. Khi hai ta sư văn là phùm bụng đàn đầy cao miếng. Khi hai ta ở dì ở khả nế bụng nực nông đồng bọn phùm phía ở dì phía ở khả nế. Tạm cao sắc xa sra chiêu rồi bọn nẹ bạc xanh xanh. Bằng hành thạ nực nông đồng bọn ní. Cứ miên vọc bà thò chùm rốc chết sắc. Hai nâng miên vọc bà thò chết quan thúc vị chia xâm rạp khá luôn tăng phí. Bồ rê bà vọt mộc mà lạch. Chạy sẽ đáy nực nông bà tế Campuchia dương ní. Cứ miên bà vọt miên. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
គ្រិស្តសករាជ1948ទៅដល់1959ប៉ុន្តែបើយើងសិក្សាដោយផ្អែកទៅលើសិលាចារឹកនៃប្រទេសកម្ពុជាយើងឃើញថាពិធីបុណ្យភ្ជុំបិណ្ឌនិងបុណ្យកាន់បិណ្ឌនេះមានមកនៅក្នុងសង្គមខ្មែរយើងតាំងពីសម័យអង្គរមកម្ល៉េះបើពោលឲ្យពុស្ដាជាងនេះបន្តិចខ្មែរយើងមានវប្បធម៌សម្រាប់ជនជាតិខ្មែរដែលបុរាណ ឬក៏អ្នកសិក្សាគេឲ្យឈ្មោះថាវប្បធម៌អូស្ត្រូអាស៊ីគឺមានជំនឿទៅលើអរូបអរិយនតាគោរពម្ចាស់ទឹកម្ចាស់ដីនិងដឹងគុណមេត្តាបិតាគ្រូឧបជាយាចារតាំងពីយើងពុំតាន់ទទួលអធិពលសាសនាពីខ្លាំងមកម្ល៉េះពេលនោះយើងបានទទួលវប្បធម៌សំស្ក្រឹតនៅក្នុងសតវត្សទី3ទី4ហើយខ្មែរយើងក៏ចេះប្រើភាសាបាលីនៅក្នុងសតវត្សទី6ទី7 ខ្មែរយើងក៏បានកាន់យកនៅព្រះពុទ្ធសាសនាមហាយានផងហើយនឹងព្រហ្មញ្ញសាសនាផងប៉ុន្តែមុននឹងពេលមានសាសនានឹងចូលខ្មែរយើងក៏មានទំនៀមទម្លាប់វប្បធម៌ប្រវត្តិសាស្ត្រដែរអញ្ចឹងហើយខ្មែរយើងមានជំនឿគោរពរាប់អានដូនតានេះតាំងពីបុរាណមកដោយសារមានឥទ្ធិពលព្រហ្មញ្ញសាសនាផ្សាយចូលមកប្រទេសកម្ពុជាយើងក៏ទទួលយកដូច្នេះជំនឿចាស់ក៏មិនបាត់បង់ យើងក៏នៅតែនាំគ្នាកាន់តាមមកទៀតសតវត្សទី13ព្រះពុទ្ធសាសនានិកាយហីនយានដែលយើងកំពុងតែប្រតិបត្តិសព្វថ្ងៃនេះមានឥទ្ធិពលខ្លាំងមកលើដែនដីកម្ពុជាយើងដូច្នេះពិធីទំនៀមទម្លាប់ផ្សេងៗព្រះពុទ្ធសាសនាបែបហីនយានគឺបានគ្របដណ្ដប់ទូទាំងប្រទេសធ្វើឲ្យយើងមកកាន់ព្រះពុទ្ធសាសនាបែបហីនយានអញ្ចឹង ព្រះពុទ្ធសាសនាហីនយាននេះចូលមកនាំយកលទ្ធិនាំយកទស្សនៈរបស់ព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់ដែលបានផ្សព្វផ្សាយមកព្រមទាំងគម្ពីរអត្ថកថាដីកាផ្សេងៗចូលមកបន្ថែមទៀតលើវប្បធម៌ចាស់ដែលខ្លួនយើងមានរួចស្រេចដូច្នេះហើយបានជាយើងឃើញមានកម្មវិធីបុណ្យនេះមានភាពស្រដៀងគ្នាខ្លះកាលពីឆ្នាំកន្លងទៅខ្ញុំប្រកាសរណាឬប្រដ័យជាប្រគុណព្រះមហាថែមានធរៈដីកាថានៅសារដ្ឋអាមេរិកក៏មានកម្មវិធីធ្វើបុណ្យដើម្បីជូនដូនតា ស្រដៀងគ្នានេះដែរប៉ុន្តែការសិក្សារបស់ខ្ញុំបកករណាឃើញនៅប្រទេសជប៉ុនមានកម្មវិធីបុណ្យអូបុណ្យគឺកម្មវិធីបុណ្យនៅរវាងខែ8នេះមានភាពស្រដៀងគ្នានឹងបុណ្យភ្ជុំបិណ្ឌនេះដែរប្រទេសកម្ពុជាយើងចាប់ផ្ដើមមានការធ្វើបុណ្យកាន់បិណ្ឌភ្ជុំបិណ្ឌនេះតាំងតែពីសម័យអង្គរជាពិសេសយើងសិក្សាទៅតាមសិលាចារឹកយើងឃើញសិលាចារឹកប្រខ័ណ្ឌនិងសិលាចារឹកតប្រុមសិលាចារឹកប្រាសាទប្រខ័ណ្ឌបានបង្ហាញឲ្យច
nơi khả năng sạc lệnh học sập bởi mùi, học sập bởi mùi, học sập bởi mùi, học sập bởi mùi. Rí ai sẽ là chả rắc tập rũng, miền bằng hành bí ạch tí bồn này ca căn bần này, nơi khả năng sạc học sập bốn, học sập răm, học sập bởi mùi, học sập bởi mùi, học sập bởi mùi. Chôm nay sẽ là chả rắc rắc bỏ bởi chơi chê thá tí mùi, bởi chơi chê thá tí mùi cứ miền sẽ là chả rắc. Ban riêng rộp ông bí bà rí chạy sạc ca mập hiếp bà bọc bà ông bông bênh nợ bông chung bân cán bân ní đài lập nông nốt miên bí hào thà bí thi tạp bân nợ thuyết tạp sạ bân tạp bân nợ thuyết tạp sạ bân đài miên nợ khả nông xe la chạy rắc nốt bông hàn bí bà rí chạy bí thi trông thư bông chung bân cán bân ní khả nông thang ngay bân tăng đọc bí thang ngay đồng bây giờ tư khử xoal chun đọc bọc bà ca rầy chun miên bà rí chân nụ vông xa nụ vông chạy đàm nơi khả nông sẽ là chả rắc khá, miền biệt thả thuyết tại sở cao rắc bần đẹp. Đôi chân này, so bằng hai người khơi như thả, chỉ thằng ngày bần, càng bần tí đọc bì. Nhưng chẳng dừng khơi như miền biệt bần này, nơi khả nông sẽ là chả rắc khả mai dưỡng tăng, tại vì sở mai ca nó mộc mà lấy. Khả nông rồi viên sát tờ vọt tí đọc pram, đọc pram mùi mà lấy. Tại hai tăng vì sở mai ngô. Hô hai mộc mà tôi bà chạy bọn nạc ca này. Bạn tay bởi dương sân kết bí sư ca mập hiếp bốn nơi khổng bật tế Campuchia khi nhóm bật cả đàn ná sắc xa sẵn rào chí rưu khởi nhìn tham biến ạch thị bồn bây. Tì mùi ạch thị bồn sắc xa nà ô sâu à dì cư chi chùm nửa đám rồi bọc hàm ai dương. Miền này thà bà sân chia bùm miền bà bốt tật sắc xa nà nông prung manh sắc xa nà mộc tế gọc hàm ai dương miền ca cổ rút chưa bật tế bắt tư lưu. Bạn lưng đồn ta như tế ca sạch xa lô hạt rô bọc luôn đai. Bị bố xe la cho rất nâng bảo vật tất xa. Bạn sẽ đánh bằng chạy pháp rùi sạch mộc hai. Đối chứ này dương miên chùm nưa rùi sạch mà xa. Ất thị bố tí bí cứ Ất thị bố prung manh sạch nạ. Ất thị bố prung manh sạch nạp sai chôn mộc. Thôi ở dương bàn tổ tuôn Ất thị bố nốt. Rồi hôn một tôl sắp ngay dương khơi miên chuộp Ất thị bố khắc.
đại dương này dây tam lẹ cả nặng vật chia sát dương tha đôi chỉ ca vịt nôm ăn xóm nôm cơm vì chỉ nôm mới bay bờ bọc máy để tốc pra ca bàn du ni tam lẹ cả nặng vật chia sát phần tai bờ tam lẹ cả nặng bay tu sơn nặng vật chia sát na vĩnh kê tha chiết đầm nắng ca cơ rốt bồ chia nông sát na prim bồ cư lăng kê hay sô nâng dư ni niêng ô mà hai chuộp nữ ca sàn prin ca riêp chom kương sạc ra bầu chia môi chùm nôn nì dùm tam bạp phùm mạnh sạc sàn con đơn miên chuốc nông ca mô vị thi bọn phùm bần rồi bọc mẹ nì phong đài ạch thị bôl tí bấy cứ ạch thị bôl phải bốt tạ sạc sàn tiàng mà hà diên khá đây tiàng hành này diên khá đây có bàn lê khá niêm mơ bàn tay tiêu sập ngay nì hành này diên cùng phong tay bàn riêp thạp bát rộp đồn đọc giang khá lăng mộc lư sở tốp nây phải chân Campuchia đòi miên ca sạc xa cho bạc lọ tăng phí sạc tạ vọt thị đọc bầy mộc nút khơi dương an nụ vọt tư tam công phí bà bột tạ sạc xa đòi miên sạc tra miên khu buôn miên cho bạc chạy mộc cứ buôn bà phục tì mùi cứ công phí thò mạ bọt bà phục tì phí cứ công phí bê tạ vật thâu bà phục tì bấy cứ công phí an nị xong bần bà phục tì buôn cứ công phí sạc tra vật chia thô tam ca sắc xa sra chìa mốc sở tra vô chìa thô nâng hà ni xong bắn pro hà chìa sạ đầy khmai bọc bẹp bọc khmai dương chà lăng pro hà chìa nâng nông sở mây lùng vệch rư khao lùng vệch bật nọ vần tay cầm phi thô mở bọt nâng cầm phi bê tờ vật thô cư chìa cầm phi đề miên chuộp nâng nông bật trái bạch đọc bật bột tờ sạ sạ tăng phi bổ ràn mộc sạp nì tiên đau sẽ kết đây sẵn khai bần tạch thom mà bót đôi đã thom mà cật thật chẳng lái tay sống đánh thoa tê sản áp ra rút âm phí nhiệt ra bọc ra bát phẩm bí xa tăng tay phí xa máy bật bột phọc sạc mà lẽ bàn thuê âm phơ cam à cọc nông ca chặt chanh tiên thoai bật xong lục lơ lục rôm hai miên ca bụng sát đàn nạc là tham miên con chai mộc chì mùi phóng hộp bài rồi nhảy mình sát cứ bố cứ hộp bài một lúc bề để con nâng dung luôn mình nghiêm tư của bàn dọc nung nâng ai con hộp con có bắt dung tư hỏi luôn anh khơi đôi chứ nó có hộp đai thay vì chân anh có hộp đai nâng thay vì chân là hỏi ca đa thuê bảo hai bần tích mà đón dù dù tư chỉ mình sẽ đầy bảo mạt rương rái cứ miên vẹn chân ngái bần đề tù bảo bằng cung khi nhầm bà kà rà nâng sẵn khép khlây khlây đau xa sẽ đầy bảo mạt tầng nốt nẹ tầng nốt bàn xa lập tư tư ca nông cầm nào dương hào thập prát nông cầm nát áp bài dự cả sát mà bởi phết đại dương hào thập prát prát ớt châm nay à hà ớt kà lưu nà bởi bột trạc đăng lãng tay tay mộc xu rộp à hà đam bây bò rì phô bởi bột châm non môn môn chết thả tham mình toàn bàn áo kà nông kà bò rì phô tế chăm xu bởi bột chuan khao cho có lúc bởi xa mạ nạ khô đông rồi bò dương trạc đăng lãng bộ prát tầng lúc lãng mộc đam bây xong xu âm bì à ha đang bay bồi phô, Phật tha lục tra tài nhiệt sinh đan, cứ bà bát phẩm bị sa năng thưa áo từ bàn bẹt on năng từ tuột bàn, bẹt từng nốt có bàn mộc yếm sai nơi không còn riêng chỉ cứ lư snow sầm lên sầm lại đòi chìm lại đòi bà bát phẩm bị sa, Phật lang bà bát phẩm bị sa còn nuông đầm năng nốt từ tu su bệ samma samput bệ ông có trung bàn sầm đài pháp tam hạt ca nốt từng off đòi sẽ cái đây anh đất. Bạn bạc phẩm bí xa có bàn thuốc bọn đàm bây ở tư tư ai bạc nụ. Bạn ta khói bị thuốc bọn ruồi hỏi dụp láng bạc nơi tư mà dùng tiết ở đài. Nhi hẹt ấy bàn tư xua bạc bột mà đoàn tiết bạc ông tha mà hà rít bàn thuốc mên. Bạn ta mà hà rít thuốc mình trăm trâu tư tam lẹ cả nạ nây khá thuốc bọn. Nơi khăn ông kạp sọp sai bạc thoa xâm rập nhôm nhiệt bột thả bò ra sát tu tiên bạc tế xôm chùm riêng phong đá chia bì xe chá chá quạt bàn đăng hói bàn tay khmê nhìn bọn á. Bà bàn tư vọt tư ả ràm hói thuốc bọn nơi bàn cực khốn bò giác tài nhiệt tư tuôn mình bán đôi dương bà bạc bầm bì xa nê. Tì mùi dương chôl bà kênh tòa đầy ôi trăm trăng tam hạt tạ bạc. Cứ kịch bì mục lục mà mùi hạt mùi chùm àm bà kênh này bàn tòa đầy tì bì dương ở tư luôn dương sắp siêu ở tư đo đôn ta cho mùa ấy tì bay nẹ từng lúc mộc từ tù ba nẹ từng lúc mình đăng tế bán dương nòm khía sốt giang canh y mì nia dê tê và ta phát đam tam tê và đà tư đôi chứ nè bông ôn tầng hoa đàm bay ở bán bông đoàn nhiệt có bay ăn ở vọt từ tam cách ní từ bàn chẳng phâm bì xá có bán thuê mà đoàn tiết bố thuê lược muốn đòi mình cổ rút thuê vào hai nông tiến tư thuê ở miền ca khôi khát đôi chứ nè thuê lược ráo từ bài tầng lúc từ tù bàn nơi hai cư chìa bà phục mùi
đại miên ca thưa bon can ban ní đau dừng dùng do bệ ông trung sầm đai thọ bệ rục nâng bờ bát bầm bì xá cứ tiệt rau cột tơ sâu đại dừng hai đợt thọ tiệt rau đại miên nâng nong bệ sâu mai phi hà sập bờ mùi nô hơi bệ sâu nâng nơi tổ sập ngay dùng mập rác nong bìp chum ban can ban ní bệ phục tì pì cứ miên bệ phục mơ pì cầm pì pê tơ vật thọ nâng nong bệ trái bay đọ cứ miên rương rai bẹt giang chán ban đà bồ ra na cha lúc lực triệp thiếp đôi chi priên mà nè đã đào bánh sát hơi tại anh ta chạy sát đó là khu mênh thằng ngày nè bánh mình bán có cách ca tờ bạch bây xuyết nâng khá ba đào mô chụp mênh mênh và ôi mà nè mà xa mênh tư đào xa một bư căm để khuôn bán phư chả ấn khuôn sạp tư chì ca tư chì prét bánh tờ miên ca tờ bạch bây nâng khuôn hơi prét nốt bán đào tức nông tức chụp nâng cao lời dì à mát xong chùm này à ha bì cao lời dì à mát cao lợi dị amat bàn phu đầm na tới bằng cáp sệt trâu nu anh đất na của miền sệt đâu miền biên sầm rạp ao bồi phố phần tai prai nông khnì yộc mình bán prai nông cáp tha ca đây là anh trong ao tiền một nhóm to là anh vô rồi bọn đi chun từ nẹt miền sơn hai ở từ một nhóm từ bàn nơi khnông tuốc nơi khnông băng nơi khnông sầm mất đôi chân từ rồi nẹt miền sơn từ rồi bắt xong ngày nào nông bán đôi chân cơ hoa có đôi ao từ nẹt can sơn bán chặt chay tiền ni tới cửa họ nẹt căn sau đó tới cửa ban sầm rách đón tới bảy nô ni có chi bộ phục mùi tiết đại miên mộc nông cầm pi vì miên nông nông cầm pi pe tờ vật thọ ai chấm nay anh đi song bắn đại chi sư tra sư lạc rất khăm ai ra bao dương cứ miên ni tiền pi bệ samma samput trung bồ rốt nâng anh na thắp bần cả sự thay đại ban châu từ tu su bệ ông than được nông pe đại miệt đa bay đa đôn ta bạc bay chạy than từ lục hằng mục hào dương miên sẽ cái đây nức rồi lấp từ đó nè từng lúc ta thôi giang ná từ bệ sa ma sam put trung sam đài pháp ao riệp chom vị thi bon can bon bon chum bon ni riệp chom bài bát tháp bồ riệp chom ti cái lai sơn nã bồ put rub sáu bảy giang hơi về đa bang school ở từ cơ sở promol phật bon ni ở từ chun từ đó bậc ca ray chun từng lúc prom tiang sam ma tiền sal phong từ miệt đa bay đa đôn ta tiếng nói ban từ tuôn ắt tham nội nhập phật nít có chiệp phổ phục mùi đa để nó mà dưỡng thưa bần cần bần chum bần anh đi song bần chiết sát ra rồi bóc mai có miền bần chiệp vì riêng ra rồi bóc vì khóc song để nẹt miền rớt đôi chiệp rèm à mù cơ liên đôi chiệp rèm ôp cốt tật thai đôi chiệp rèm mê lây thai chỉ đam con ông nô lục ban bần chiệp vì rèm ôp cốt tật thai để lục miền rớt ai hò ha chạy tập chạy đây từ chùa phụ prai tiếng nói ban đam nhà mơ bạp tha bộ dương tàng lái sẽ được liên khẳng nha. Mình miền chùm này à ha bộ rì phục tế đòi xa tệ bộ phạm thấp bật cao nơi chì mần ốc thua ẩm bơ bạp. Đôi chân này hỏi miền chùm này à ha bộ rì phục xông lúc chùi phát đam nha bạp tơ bong ôn nhiệt tế ca ôi thua bọn nó tự mở phong. Bộ ốp cốt của bàn làng mộc vinh dô cơ rương ra nó tự tu bộ rì chì mùi ong. Bộ rì chì ong nó của bàn nôn đầm năng nó tự thua đòi bộ sàm mà sàm bột tư bộ ong trông à nội nhạt ở riêng trong vị thí bọn chùm bần cằn bần đi làng. Đòi miền ca riêng trong tì sàn à sàn à rồi bộ bộ bột bọ sàm át bộ tàng riêng trong bài bần bài bật thơ bộ về bộ kênh đòi nẹ miền xa lộ tư của xa lộ tư đòi bộ tàng nó. Có chìa bộ phục để nó mà miền ca ca chìa ca cằn bần rồi hốt mà tôi sắp ngày này. Ba dương kết tư tam ạch thị bộ pi bồ tát sa sơn na sát cứ chai chỉ pi tì muối cứ chỉ bon bà vả na tum nốc bầm rong bạch chai bốn đòn bạch bị khẩu song phong tì pi cứ chỉ cách đẹp hiện na nô bát tiên nô tư chun đòn bọc bạc cà ray chun để bạc bài chai than tư phong ai bà dân kết pi vật thọ bầm non nâng pro giáo đàn nè tay tay bồ tát thưa vị thí bon căn bắn cứ miên lệ cả nặng bài giang tì muối cứ chỉ cả nức đòn côn miệt đa bài đa kru ôp bạch chia dìa cha rồi bò dương đại chỉ vật bạch thọ mai tay tay lực đồng càng tì pi cứ chỉ ca chạy rum lệ chui tùm nốt bầm rong trong phật đàm bồ tát sa sơna đại chi vật bồ tát đại chi bồ lăng chiết ra bò dương đại hơi rùm rùm khné chui khné từ vinh từ mộc ai chấm nay khang tì bay cứ chỉ ca sầm sầm nước bồn của sầu luôn dương phong chỉ ca học cách lo sầm rạp chụp chung nhiệt mật bong ôn côn trai miệt đa tu bay nở ruột đây tu bay sập tự bạt hơi đây co chi vi tì ca mũi sầm rạp dương miên học cách nông ca chụp chung khné đại hết phần tầng này hơi ban chỉ bị chân khăm ai dương mình hiền lẹ bằng trao tu hành na còn nơi tài căn đôi chỉ bị tê mùi chìm nuốt có cái nơi tài căn bập bập thọ kê đai đôi chân này khăm ai dương có thể tài ra xa bập bập thọ bận chìm bận căn bận ní ro hốt mộc tu sơ mai ba chế bận ní tử na ông mà cha quá khọt quá khát yang na sôm mê ta chui bầm phình sôm trong chìm
chiệp sa thụ sa thụ nhiệt nhôm sắp bờ pro sợi tương lai nè bàn sa đâm ca ăn thịt bay đọc bì ru hơi về nhá là ngày phổ phân thế miên bây giờ xem rắm cái song nâng bật bởi sát pro sợi tương lai nè đại mình bàn sắc xa riêng sốt nâng cứ dồn nó nộp nông ăn thân đây nâng nâng để tiệt tuồng nâng rướng prop hôm nấy ca căn bắn chung bắn ni nhìn nhôm sợi pro đôi bè nốt hai ôn bàn riêng pro một hai tì muối miên prop hôm nhá tam cầm pi ăn tất cả tha thâm một bàn tì pi rương rào put sát na toal nông cầm pi bê thuật thọt tì bay nộp nông ăn để xong bắn nâng tì bún tam sastra vật triệt hồ nâng chẳng khơi tha rương rào thằng ông nâng tiệt tuồng tam bạch phật sát na phong tam brahman sát na phong đại dương yuộc mộc chợ bạch chôn khe thả tá mùi ná miền ca sông hẹp sông phao nước tụt tam và bay ni tụm niêm tụm lọp đại dương ai cờ rốt prati ban bán dương có cờ rốt prati ban tăng về nô rồ hốt một đó bay bạch chợ bọn ni nâng hai đôi bè nốt hai bàn đi rọp hai bóp và hai miền vây ngay chẳng còn tay cô sầm khăn cô bẩm non đại bút bởi san tiền nặng đặng non tiền phải chia bút bởi san pro say tầng o bàn mua bẩm pin bon của sao nục nong pe ở ca căn bàn chung bàn ní cứ miền cô bẩm non sầm khăn cứ ti muối nước của lực hơi nhé đào bóp và ca ray chôn bóp và rọp mai dương đại bàn có sang, có tức, có đầy bởi chìa nà chạc Campuchia ban đo cầm nào đo dương thằng ọc nê chìa côn chìa chào phao sẵn đà ni bàn rù riêng miên chìa vật rù hôn bọc đo sọc ngay miên bật tê miên bọt thốt bổ ràn miên ở vầy nế chìa bật lưng chiết rồi bọc luôn ni đôi xa miên bốc rõ đôn ta dương chân dương thằng ọc nê mình trâu bầm lịch côn tê nhìn nhôm vô nế nâng trâu tê khách không bầm pinh nâu sức đây là o nâng đôi cài sau chỉ đất đôi vị chay sau chỉ đất đôi mình nô sau chỉ đất sần sâm nô bôn của sol miên của sông sa ve buộc nông put ra sản nặng một đồn nâng chỉ nét đặc nom thay là sa toal prasas na ni đâm bay ban tụm nông bầm rong bậc kinh chẳng han đôi sợi đây của rúp chùm buộc của sông nét miên sao hái ôn tứ bôn của sol đôi pop của cài đôn ta ma công là bao dương nè cài lô lục loạn cả tệ tàu cắn tì tốc nông ở bài dịp hùng nô nàng ní chia cô bẩm non đa sầm khăn đại nhiệt nhôm say pro tầng o bàn lẹ bằng trọp sầm bát bên với lía một bẩm pin bắn nục nóng với thí căn bắn chùm bẩn nàng ti pi vo đôi bè nội thai phôn bàn đi bờ rộm chân bè put tơ sa sơn a miền tây bờ chi nè chạ cam với chia ti vo nàng nặng đặng nòm rồi bò dương tiếng bè mà hạt san vo nữa bàn đặng thà bè put tơ sa sơn a chia sa sơn a rồi bò rón chẳng rõt miền phê rẽ tụt tuôn tụm nốc bùm rong ca phê lớp tụm cang của Phật sát na chui tụm nốc bùm rong co sang nâu thao vỡ rẽ vật thọc xênh miền cốt bê hủy hê sa la nâng ở vầy xênh tiết đầm bấy tụm nốc bùm rong Phật sát na nê hợp bàn rung rương mình mên tha mình chui co sang sát na đợt tây để miền nộp nông bởi chiên để chạy cam bởi chiên thì bàn sạch đây tha sát na đợt tây co rọn nặng đặc non chui tụm nục rong ruột chặt tục đặc nè hái chia bị sai cứ mình ao biệt biên khnề nè ao miền cà sa mà kỳ khnề nâng sẩn đau khnề ăn ao nói khnề phơi máy cứ còn ao bạc khnề bàn đầy thà ca chỗ rút chỗ tam chỗ nước xem xí con tái cứ trầu rẽ xa sất sợi phe bỏ còn biệt biên khnề chẳng có rọn ruột chặt tục đặc con tái put sát na chia bật thông bật thiên á, xâm rạp bởi chia này chạy cầm bởi chia dương chẳng nhiên nhôm trâu tay bẩn to, nâng tùm nốc bẩm rong bà xong nẹ buồn nốc nông Phật xa xa nạc mặt đồ ni đôi chìa miên Phật tư cạc sắc xa, miên xa lan thông bẩm ni đây là rọt dương, nó riêng rọt thạp bị bà dương, bàn dục chặt tục đạc bò, vừa mạch ôi bà xong nâng bàn sắc xa, bà Phật tư vẹt chả nạc ni chế đăng thôn thiên bà xong nâng xâm bố bài bò, hỏi rọt chìa nét tùm nốc bẩm rong nâng đôi chìa miên, crew, crop khăn
mình trầy không và xong năng phơ đầm bay ở bàn chui tụm nốt bầm rồng Phật sát na hơi rót dưỡng chi nét bao bàn na tụm nốt bầm rồng bị chạy buồn năng đầm bay bàn và xong buồn riêng hơi sắc xa điên sâu bệ Phật tử viện chỉ nạn nít tru truông thôi về nay tru truông bệ sát na ni hai nhiệt nhôm say pro trong o coi chỉ nét chui luôn tụm nốt bầm rồng ở bàn sát na Phật sát na dưỡng năng cứ rí chìm ran rung rướng to riêng tư phơ.